Un padre que devora a sus hijos, pero teme ser devorado por algo que no entiende: el tiempo. Un reino que parece eterno, pero cruje con cada latido de una profecía que no se calla. Hay sangre en la corona y silencio en la cuna, y el miedo sostiene la ley como si fuese acero. Cuéntanos desde dónde y a qué hora escuchas esto. Suscríbete si quieres más relatos así. Deja que la voz te guíe. Sumérgete en la historia. Todo comenzó cuando el cielo dejó de amar a la tierra. Urano apretó a sus hijos contra la oscuridad, y Gea susurró venganza a la roca y a la raíz. Cronos tomó la hoz, una media luna cortante que parecía beber la noche, y con un solo gesto partió el destino de su padre. No hubo gloria, solo un silencio pesado, como si el mundo dudara de su nuevo dueño. La profecía cayó como un filo sobre su frente. Uno de tus hijos te arrancará el trono. Cronos fingió no escuchar, pero el miedo se instaló en su pecho, frío, insistente, ruidoso. Cuando Rea parió al primero, el titán lo tragó sin masticar. Un acto rápido, un acto final. Lo mismo con el segundo, y el tercero, y los siguientes. Cada nacimiento se volvió un funeral apurado. El palacio quedó sin risas, quedó sin ecos, solo con pasos que evitaban mirar puertas cerradas. Cronos reinó con calma helada, una calma sostenida por tragos de desesperación. Cada hijo fue un reloj apagado. Pero la profecía no se detuvo. Rea lloró en secreto, no por la corona, sino por la cuna vacía. Y entonces, en la sombra del último parto, decidió hacer lo impensable: desafiar al tiempo con un engaño que respiraba como un corazón. Rea decidió mentirle al tiempo. Rea dio a luz lejos de los ojos del titán. En una isla que olía a sal y viento, sostuvo al niño y no lo soltó. El nombre aún era un murmullo, un rayo comprimido esperando la tormenta. Mientras tanto, en el salón de piedra, Cronos recibió una piedra envuelta en telas. Trago seguro, trago satisfecho, trago ciego. El niño creció en una cueva, bajo una montaña que guardaba secretos. No hubo niñera de palacio. Hubo eco, hubo leche tibia y manos que sabían esconder. Cada noche, la profecía martillaba más fuerte, como si un tambor tocara debajo de la piel del mundo. Cada día, las rocas aprendían el nombre del pequeño: Zeus. La isla fue su primera frontera, el silencio su primer maestro. Aprendió a escuchar la respiración de la tierra y el pulso del cielo. No heredó el trono, heredó el hambre de justicia, ese filo que no se declara, pero que corta igual. Creció sin besos de padre, y eso dejó una marca que no negocia. Mientras Cronos contaba lunas sin saber que contaba derrotas, Rea miraba dos cielos, el que cubría el palacio y el que cubría la cueva. El engaño seguía respirando. El niño aprendía a caminar con la gravedad de alguien que nació para empujar montañas. Y cuando la isla ya le quedó chica, la tormenta se puso de pie. La tormenta aprendió a caminar. Zeus bajó de la cueva con un solo propósito. No hubo regreso triunfal. Hubo sigilo. Hubo un plan tejido con respiraciones cortas y decisiones que no admitían arrepentimiento. Una aliada apareció como un pensamiento afilado, lista para doblar el destino sin romperlo. La mezcla amargó el aire. La copa esperó sobre la mesa del rey. Cronos bebió con confianza. El líquido bajó por su garganta con el peso de lo inevitable. El primer espasmo sacudió el salón. Un hilo de tiempo se quebró. La boca del titán se abrió como una puerta maldita, y uno a uno, los hijos perdidos regresaron de la tumba líquida. Hestia ardió viva.
Deméter volvió con el pulso de la cosecha. Hera abrió los ojos con la paciencia de una tormenta atrasada. Hades emergió con sombra en las manos. Poseidón trajo el latido del abismo. El palacio respiró por primera vez en siglos. Los hermanos se miraron sin palabras, porque las palabras sobran cuando la sangre reconoce su deuda. Zeus no pidió permiso. La lucha no empezó con un grito, empezó con un silencio que pesó como una montaña. Cayó el primer rayo. Cronos dio un paso atrás, herido por la sorpresa más que por la luz. Y desde lo hondo de la tierra despertaron fuerzas olvidadas, listas para inclinar la balanza. El primer rugido de la guerra partió el cielo. 10 años no se miden en días cuando el tiempo pelea contra sí mismo. Se miden en golpes, en rocas convertidas en proyectiles, en noches cosidas por relámpagos que no dejaban dormir ni a los dioses. El mundo aprendió otra palabra, titanomaquia. Cada batalla fue una página arrancada al calendario. Zeus lanzó rayos que cortaban la sombra en tiras. Poseidón rugió desde las aguas, y el mar respondió con columnas que golpeaban montañas. Hades se desvanecía, volvía a aparecer, y cada regreso era un susto clavado en la espalda enemiga. Los cíclopes forjaron dones como si forjaran destinos. El trueno, el tridente, el yelmo invisible. Los hecatónquiros, 100 manos y un mismo impulso, levantaron piedras que parecían continentes. Cronos blandió la hoz y cada giro envejecía lo que tocaba. Árboles se volvían polvo, metales se volvían ceniza. La hoz rebanaba segundos y los echaba al suelo. Pero la profecía no envejecía. Seguía joven, seguía viva. La tierra cambió de bando con un susurro. El cielo dejó de ser escudo. Hubo días de victoria y días que supieron a derrota fría. En cada choque, una pregunta sin voz. ¿Quién pertenece al trono que reclama a mordiscos? Estaba Cañera controlada de aras. Una sed que no la calma la sangre. Esa noche, antes del amanecer número 1000, la batalla se inclinó. Y el tiempo por fin tropezó con su propio paso. El campo final no tenía nombre, solo cicatrices, columnas de humo, grietas abiertas como bocas, ceniza sobre las huellas. Zeus caminó al frente, con la tormenta obedeciendo como un perro viejo. Los hermanos flanquearon el impulso. No hubo discursos. El aire pesó como un juramento. Cronos esperó en lo alto, la hoz dibujando arcos pálidos. Cada paso de Zeus rompía un recuerdo. Cada golpe de Cronos costaba siglos. El choque fue seco, casi sin sonido. El rayo se enroscó a la hoz y la hizo vibrar hasta que sus bordes lloraron luz. Hades desapareció bajo la sombra y puso cadenas donde antes solo había terror. Poseidón alzó mares que no existían y los arrojó como muros líquidos. Los hecatónquiros tiraron montañas a la cara del padre. La hoz cayó. Cronos tambaleó, por primera vez sin forma de detener la caída. La profecía dejó de susurrar y gritó en todos los rincones del mundo. El titán sintió el peso de su propio reino clavársele en los hombros. El suelo se abrió en una boca profunda, y ese abismo tenía nombre: Tártaro. La cadena cantó, el pozo respondió, y el rey que devoró el futuro fue devorado por la oscuridad que negaba. El silencio que siguió no trajo paz. La guerra terminó, pero el ruido siguió viviendo en las paredes. Los hermanos tomaron sus lugares. El mar se calmó, aunque su calma recordaba a un animal que no olvida. El cielo se despejó,
pero guardó cicatrices eléctricas. El inframundo se organizó con orden férreo, y sobre la tierra volvió a crecer el trigo. Todo parecía en su sitio. Zeus miró el trono y entendió su precio. No era de oro, era de decisiones que dejan marcas. Un susurro nuevo circuló entre hojas y caminos. Otra profecía, una sombra con el mismo olor. Hablaba de un hijo capaz de superar al padre. Hablaba de una inteligencia imposible de vencer. La historia no repite palabras, repite pulsos. El nuevo rey no tragó piedras, pero aprendió a tragarse miedos. Se tragó la prudencia de la que temía su caída. Se tragó la voz que podía pararlo. El ciclo se ajustó como una serpiente mordiéndose la cola. La rueda giró, distinta pero igual. Nadie sale ileso del tiempo. Cronos, encadenado en lo profundo, sonrió sin boca, no por victoria, sino por comprensión. El trono es un reloj sin números y con hambre. Hoy devoras para no caer, mañana te devora lo que juraste proteger.